今見せているのがハームを導入するにあたって特に開発した2つの要素です。Le premier, c'est une cartographie interactive avec le positionnement de chacune des bornes CityLib by Hamo. これが一つがCityLibが提供しているステーションがありますけども、その場所を示したインタラクティブな地図マップになります。Donc, on se déplace dans la carte pour voir systématiquement sur chaque borne la disponibilité des véhicules avec en lien directement depuis vos serveurs et les informations que vous nous transmettez. ですから皆さんの持ちのサーバーから来た情報をそのままここに取り込んで、実際にこの選んだこのステーションにアベラブルの車が何であるかが見ることができます。フランス語で読めないんですけど、下が not available って書いてあるんですね。Donc en dessous, c'est pas disponible, c'est ça, ou indisponible? Non, en fait, c'est que ici, il n'y a pas de véhicules disponibles. Ici, c'est le nombre de véhicules global disponibles, le nombre de places de parking disponibles et chacun des véhicules disponibles, que ce soit la version iRoad ou la version COMS. ですから空いているパーキングがどれだけあるか、それから全体のフリートの中でアベラブルの何台あるか、それからコムスに何台、それからiRoadに何台というのが見える。多分今ご覧になったのがアベラブルでないという意味だと思います。Sur l'autre écran ici, c'est le calculateur d'itinéraire qui tient compte de la possibilité d'utiliser le service CityLib by Hamo. これがCityLib by Hamoを使ってですけども、ユーザーに対して最適化したアイテナリー、行き航路ですけども、これを推奨するシステムです。それは最終目的地までの経路ですか？ Donc du point A jusqu'à la destination, c'est ça? Donc Du la point meilleure. en trace directe, c'est-à-dire d'une borne de prise de service du véhicule jusqu'à une autre borne de dépose du véhicule. D'accord. Ah, ça concerne uniquement le trajet réalisé par donc les véhicules de le. On part de n'importe quel point, ça va nous amener à une borne AMO, et après on arrive à une borne AMO et on finit donc à pied. Oui, entre deux bornes. C'est-à-dire que par exemple, si on prend 例えばここのステーションから、 ici On part de n'importe proche quel endroit. d'une borne, どこから出発してもいいんですけど、このステーションから今のステーションっていうのは公共交通機関のメトロのステーション。メトロとか。c'est la station de CityLib. c'est la station CityLib. Ah, Mais CityLib, on n'est pas obligé de partir d'une station CityLib, on peut partir d'une adresse, d'une station, d'un arrêt de transport en それ全然 commun. なくて、自分家の住所でもいいんですね。あるいはどっかの路面電車の駅でもいい。 Et tout de suite, on a la comparaison entre les différents types de transports, donc soit en utilisant les transports en commun ici, soit en utilisant ici le service CityLib by Hamo. だからCityLib by Hamoのサービスを使った場合、公共交通機関を使った場合の時間の比較をしているわけです。Donc les moyens ne sont pas encore combinés aujourd'hui. Si les moyens sont combinés, il suffit par exemple で例えばシンプルだね、このインタコンビーフェースもネーションできる。コンビでもできます。今お見せしてるんですけども。là par exemple sur ce trajet-là, Ouais, on voit chrono- qu'on utilise dans un premier temps les services de transport en commun et ensuite le service CityLib by Hamo. それがその Donc 次 on a la by Hamo corrélation を使 entre う les。deux services. ですからこの2つを組み合わせてこの経路が出ます。素晴らしいじゃない。ワンダフル。